Bonsoir, donc Gilbert Faraud, plasticien. Je présente ce soir un travail que j'ai commencé il y a une dizaine d'années. Donc on va dire, c'est la suite, mais c'est pas la fin. Je me suis intéressé il y a une dizaine d'années au travail de Léna Blou, chorégraphe. Effectivement, Léna Blou mettait en avant donc le gwoka, danse traditionnelle de chez nous, et posait une réflexion avec plusieurs questions. C'était de savoir que dit un danseur de gwoka en termes d'expression, je dirais première, et qu'est-ce que dit un danseur de gwoka aussi, je dirais de façon implicite, hein. Donc j'ai commencé ce travail, donc, comme je disais, il y a 10 ans. Je le poursuis aujourd'hui parce que je crois que les questions restent posées. Le contexte socio-économique nous fait voir que, voilà, on est dans une situation, je dirais, pour employer un terme bien de chez nous, le tonbé-lévé, d'où le titre de l'expression Pa tonbé. Donc c'est vrai que ce qui m'a intéressé, pour revenir donc à Léna Blou, c'est cette expression bigidi. Et c'est vrai que bigidi, qui est, on va dire, on va traduire en chancelant, et je me suis dit, est-ce que notre société n'est pas aussi une société qui est souvent en train de bigidi, et qui effectivement doit trouver des stratégies pour ne pas tomber ? Quand je posais cette réflexion il y a 10 ans, je veux dire, rien n'a, je dirais, n'a changé, hein. Les mêmes questions restent posées. Mais comment aujourd'hui, donc on va dire toujours à travers de la danse, nous mettons en place des stratégies pour envisager le lendemain ? Et je crois que cette exposition, c'est ça. Comment cette société, et quand je dis ça, je parle du contexte socio-économique, du contexte, on va dire, sociétal, je parle du contexte environnemental, est souvent secoué. Et effectivement, donc, quand on est secoué, je veux dire, le but final, souvent, on tombe. Mais je veux dire, l'ordre qui est fait aujourd'hui, c'est effectivement ne pas tomber, quoi. Hein. Donc cette exposition, voilà, pose ces questions-là, invite les personnes à venir réfléchir là-dessus. Et aussi, moi, j'ai voulu qu'il y ait des textes sur certains tableaux, parce que je crois qu'il faut aussi s'arrêter et lire ce que certaines personnes ont à dire, pour effectivement alimenter nos réponses, quoi. Donc voilà. Tu peux nous expliquer ce tableau ? Qu'est-ce qu'il veut dire ? Ouais. C'est-à-dire ce qui est pris dans les tableaux, c'est la question du mouvement. La question du mouvement, donc, comme je disais tout à l'heure, en toile de fond, c'est le gwoka. Le gwoka avec son côté, je dirais, fragile en apparence. C'est-à-dire le danseur de gwoka donne toujours l'impression, comme dit Léna Blou elle-même, hein, d'être ce on boug sou, quoi, hein. Et ce personnage, effectivement, a du mal à rester debout. Et ce que je montre ici et sur d'autres tableaux, comment le mouvement est présent, effectivement, le mouvement qui évoque une certaine fragilité, mais je me répète, hein, dans ce qui est fragilité apparent, fait en sorte que cette personne va trouver de quoi rester debout. Donc ça veut dire effectivement met en place des stratégies et aussi ça veut dire a des ressources. Donc c'est ce qui apparaît ici, ces quatre personnages, donc il y a la proximité, il y a l'action, et puis il y a aussi l'unité, parce que ce sont ici quatre danseurs, mais je veux dire, je dirais, l'un ne peut pas danser sans l'autre. Et je crois que c'est un petit peu ce qui fait aujourd'hui société en Guadeloupe. On va pas faire comme si on pouvait faire seul. C'est vrai qu'on note quand même chez nous une certaine difficulté, je dirais, des fois, ne serait-ce qu'à se parler. Sauf que là, ces danseurs nous invitent à faire autrement, à faire ensemble. hein. Donc, mouvement, faire ensemble et trouver des stratégies pour avancer. Donc, je dirais, ce sont des images qui apparaissent ici. Gilbert, on va passer au suivant. Oui. Parce qu'il faut bien expliquer, parce que rapprochement. Rapprochement des corps. Moi, je reviens sur ce que je disais tout à l'heure. C'est vrai que souvent, comme l'explique aussi Léna Blou, le danseur de gwoka est seul. Effectivement, quand il y a les roses, il est seul. Mais je veux dire, cette force qu'il dégage fait qu'effectivement, je veux dire, ça passe d'une personne à l'autre. Moi, rapprochement des corps, j'ai voulu dire ici que la notion, je reviens encore sur cette notion, la notion de faire ensemble. Faire ensemble, ça veut dire quoi ? Ça veut dire, à un moment donné, trouver des stratégies, mettre ensemble nos questionnements, mettre ensemble nos réponses pour, je dirais, pour employer un terme, j'allais dire politique, pour trouver le consensus. Hein ? Et je crois que c'est, quand je disais tout à l'heure, effectivement, fragilité, la société branlante, des fois, nou ka manké tonbé. Si nou pa ka tonbé, sé ke nou ni on moun akoté an nou ki ka di nou kenbé doubout, quoi, hein. Et je crois que c'est un petit peu ça qui apparaît ici, hein. Rapprochement des corps. Donc, kenbé doubout. Mais on continue, hein. Oui. Continue à présenter. Oui, donc, on va passer juste à côté. Voilà. Hein. Donc, je reviens sur cette notion d'instabilité. Je disais tout à l'heure, le danseur de gwoka, quand on le regarde, il est instable. Mais c'est une instabilité, je dis encore une fois, qui est apparente. Hein ? Je prendrai par exemple juste. Donc j'ai voulu aussi, donc, effectivement, avec ces danseurs, accoler des citations. Hein, donc ce sont des citations, on va dire, ici de Léna Blou. Dans la conception de notre rapport au monde, il faut que nous acceptions le fait que le désordre est normal, on est capable de danser avec. Le désordre, c'est ce que j'appelais tout à l'heure la fragilité. Donc, je reprends encore un peu sa vision de la chose. On est une société où effectivement, forcément, on vit dans le désordre. L'eau qu'il y a eu l'autre jour, la montée des eaux qui a amené les voitures, donc aujourd'hui, c'est un désordre. Ça s'est passé quand ? Il y a 3 jours. Donc aujourd'hui, j'ai eu l'impression cet après-midi qu'on était passé à autre chose. Sauf que la semaine prochaine, on ne sait pas s'il va y avoir un autre désordre. Et c'est ça, cette société qui est tout le temps, j'allais dire, entre deux eaux pour ne pas faire des jeux de mots, mais trouver des stratégies pour effectivement avancer. Hein. Parce qu'effectivement, je vois, de fait, on est, du fait de l'insularité, je dirais, mais du fait aussi de la petitesse, et du fait aussi qu'on ne peut pas faire seul. Là, je me répète, hein. Si on veut avancer, il faut peut-être aussi avoir le point de vue de l'autre, sa force, sa participation. Et je crois que c'est ce tableau-là, donc, éléments d'instabilité. Donc, ce sont des éléments d'instabilité, on va dire, qui vont finir par permettre la stabilité. Hein ? Donc, je veux dire, on est dans un paradoxe, mais on est dans un paradoxe, je dirais, intelligent. Hein ? Voilà. On continue ? On continue. On y va. Tu vois, hein, tout se fait en live, tout se fait en direct. Oui, oui. Donc ici, on est avec ce tableau qui, je dirais, symbolise l'exposition, ne serait-ce que par le titre, Pa tonbé. Hein ? On va dire c'est un impératif. Hein ? Un impératif, peut-être pas au sens premier du terme, mais ça veut dire trouver une solution pour rester debout, débrouiller pour être debout. Donc c'est un peu ça, quoi. C'est assez figuratif, hein, et c'est vrai que la réalisation dit, traduit un peu le titre. Et c'est vrai que, je dirais, ça englobe l'ensemble des questionnements, ça englobe l'ensemble des thématiques abordées, ça englobe l'ensemble des questionnements. Et je dirais, ça englobe aussi, je reviens encore là-dessus, un fonctionnement social. Je parle souvent de fragilité, mais je dis, il faudrait admettre que c'est fragile. Mais quand on admet que c'est fragile, quand on a noté les différents aspects de cette fragilité, mais je veux dire, on baisse pas les bras, hein. Hein ? Je veux dire, quand c'est fragile, on fait en sorte quand même pour solidifier, quoi. Et je crois que ce tableau-là représente ça, donc pas tomber, c'est trouve des stratégies pour effectivement consolider ton support. Hein. Voilà. Donc, voilà. Donc, on continue rapidement, ouais, parce qu'on t'attend. Ouais, voilà. Là, on est toujours dans l'imprévisible, hein, ne serait-ce que par le titre. Verticalité imprévisible. Ce qui est vertical, c'est ce qui est debout. Hein. Effectivement, dans ce qui est debout, dans cette verticalité, on va, à un moment donné, entrevoir des mouvements divers. Hein. Mais ce sont des mouvements divers qui vont avec le titre du tableau. Hein. Tout cette verticalité qui, à un moment donné, pourrait laisser comprendre, voilà, il y a quand même une fragilité, il y a quand même effectivement quelqu'un qui n'est plus debout, qui est assis, qui est couché. Je veux dire, non, l'imprévisible, c'est qu'effectivement, tout le monde est vertical. Donc, effectivement, la position indique le sens, indique l'ordre, hein, de rester debout. Donc, là, c'est la verticalité. Bien que, voilà. On continue parce que tu as des invités. Oui, oui, on va descendre de ce côté-là. On va descendre. Donc là, j'ai voulu faire référence à la musique, parce que d'une part, c'est le gwoka, hein, et j'ai pensé à plusieurs notes. Donc ces notes de musique, ce sont les personnages. J'ai pensé à des notes qui sont assemblées et qui sont assemblées. Donc quand on dit plusieurs notes, on dit partition. Et quand on dit partition, on dit, je dirais, obligation de jouer ensemble, quoi. Hein ? Et c'est ce qui apparaît en premier lieu. Il y a aussi le mouvement, hein, même si les mouvements sont divers, donc ces gens-là jouent ensemble, hein. Donc je crois que c'est, vous voyez, c'est un peu l'idée qui circule à travers ces différentes œuvres, exprimées peut-être différemment, mais je veux dire, l'idée, c'est une idée, je dirais de façon volontaire, qui vient nous interpeller. Et je crois que moi j'ai voulu aussi, enfin je veux aussi interpeller chacun de nous, qu'est-ce qu'on fait pour consolider ce qui, à première vue, pourrait paraître fragile, ou encore ce qui, à première vue, pour certaines personnes, nous ferait croire que nous sommes fragiles. Donc, quand on me fait croire que je suis fragile, je trouve des stratégies pour montrer non, je suis pas si fragile que ça, je suis résistant. Hein, voilà. On continue, super. Là, je dirais c'est un peu l'hommage, je dirais, à la personne qui m'inspire. Donc, d'où effectivement une citation d'elle au beau milieu du tableau. Quand un corps danse dans une société, c'est un langage intelligible pour dire la parole inaudible des forces cachées d'un peuple. Le corps qui danse, effectivement, on voit, je dirais, on voit le côté qui pourrait être le côté amusement. mais ce corps qui danse dit quelque chose. Et quand il y a plusieurs personnes qui dansent dans une société, que disent ces personnes ensemble ? Hein ? Effectivement, quand on parle de danse, donc on va dire il n'y a pas de parole, mais je dis quelle parole qui se dégage ? La parole, effectivement, là, elle est inaudible, mais ce corps qui danse, on va s'arrêter pour écouter cette parole inaudible. Hein ? Et je crois que c'est, je le dis encore une fois, hein, moi j'ai voulu aussi, à travers l'hommage que je fais à Léna Blou, j'ai voulu aussi, de mon point de vue, je veux aussi, de mon point de vue, interpeller notre société. Hein, c'est-à-dire comment on fait ensemble, pour dire les choses rapidement. Comment on fait ensemble. Voilà. Super. Je te remercie, on continue parce que tu as du monde qui t'attend. Voilà, on y va. Monsieur Mayeko, pour le PIJ, tu as monsieur, tiens le micro, monsieur Faro qui est venu faire une super exposition. Tu connais qui est monsieur Faro ? Tu connais ses œuvres ? Pardon, mets-toi à côté de lui. Vas-y. Oui, mais qu'est-ce que monsieur Faro, c'est vrai qu'il y a deux aspects que j'aimerais aborder très rapidement. Le premier aspect, c'est qu'à Port-Louis, nous avons un public sur la question culturelle qui est très, très captif, très sélectif. Donc, c'est pas du grand public. Donc, c'est toujours un souci pour qu'on puisse les ramener. Et deuxièmement, qu'est-ce qui vous a poussé quand même à accepter à venir sur Port-Louis ? Parce que moi, je suis très satisfait. D'ailleurs, je sors de Pointe-à-Pitre, je suis arrivé en quatrième vitesse pour pouvoir, comme on dit. Mais comment vous sentez les choses ? Parce que je vous avoue que j'ai jeté un coup d'œil, c'est extraordinaire ce que vous faites. J'avais déjà entendu parler de vous par du monde de la mairie d'ailleurs, mais vous, comment vous sentez ça aujourd'hui ? J'ai fait dans un premier temps une proposition, donc, à la direction de la médiathèque. Je crois qu'il y a un peu plus d'un an. Mais c'est vrai que j'ai pas pensé, ma question n'a pas été de savoir est-ce qu'il y aurait eu, du monde ou pas. Quelle aurait été la réceptivité. Je disais tout à l'heure, c'est un travail que je continue, hein. J'ai fait une exposition il y a une dizaine d'années au Fleur d'Épée sur cette même thématique, parce que je m'étais arrêté sur le travail que fait Léna Blou. Elle continue. Elle est en ce moment au Brésil en train de parler de Bigidi. Donc je l'ai rencontrée, j'ai fait cette première exposition. Et il y a eu un an et demi, je me suis dit, je crois avoir encore des choses à dire. Donc j'ai proposé à la direction, parce que je me suis rendu compte que les questions restaient tout à fait d'actualité. La question de la fragilité, comme je disais tout à l'heure, la question du débrouillardisme, et quand je dis ça, c'est pas du tout péjoratif, la question de trouver des stratégies pour prévoir un lendemain meilleur, même si on sait que le lendemain pourrait être aussi fragile. Je crois que c'est un peu tout ça, l'exposition. Et c'est vrai que je me suis d'abord dit, ce sont des questions d'actualité. Effectivement, quand on pose une question, dans un deuxième temps, qui va réceptionner cette question ? C'est la question, c'est un peu la question que vous posez. Mais je veux dire, le peu de personnes qui réceptionnent, j'ai envie de dire qu'ils vont, voilà, qu'ils vont perpétuer la question, quoi. Je crois que c'est un petit peu ça aussi mon souci. Ils vont transmettre. Ils vont transmettre, ils vont transmettre. Et si transmettre, ça veut dire qu'il va falloir un petit peu revenir à partir de ce qui avait été dit pour continuer la... Alors, s'il y a transmission, c'est que ça ne s'arrête pas, les choses ne s'arrêtent pas. J'aimerais m'arrêter un tout petit peu sur Léna. La dernière fois que j'avais vu Léna, ça, je vous avoue quand même que c'est une très grande amie. La dernière fois que j'avais vu Léna, je lui ai dit : « Léna, est-ce que tu as pensé à déposer », ki non a biten-la ankò, l'INPI, à l'INPI, le concept du bigidi ? Parce que le bigidi n'est pas seulement une manière de danser, c'est une manière d'être, c'est un concept existentiel, à mon point de vue. Elle m'a dit : « Ah, je n'ai pas vraiment pensé à ça, mais pendant que tu me le dis, Alain, je vais y aller. » Alors, bon, par la suite, il s'est passé un certain nombre de temps, jusqu'à ce que Jacky Jalem, qui travaille avec elle aussi, avec Léna aussi, m'a dit que Léna était un peu malade. Et moi, quand j'ai entendu qu'il y a un travail qui se fait aujourd'hui sur la base de ce que Léna fait, et puis qu'il y a un monsieur Faro, donc moi, je suis venu voir. En tout cas, je suis très content des explications que j'ai entendues. Et je suis, moi, en tant qu'élu, mais davantage en tant qu'individu, en tant qu'homme, je suis très content de voir que vous êtes sur Port-Louis ce soir. Oui, oui. On a toujours ce petit problème de communication. Nous, on est un petit peu presque des analphabètes de la communication. Mais à mon avis, il faudrait, quand on offre la qualité, il faut qu'il y ait du monde. C'est quand même, mais je comprends, hein, votre expression tout à l'heure, mais moi, bon, ben, c'est pas un souci. En tout cas, je suis très, très content de votre présence à Port-Louis. Mais ceci dit, pour revenir à Léna, j'ai tenu quand même à mettre des citations avec son nom, parce que je crois que c'est, quand je dis lui rendre hommage, je crois que c'est effectivement, moi, quand je l'ai rencontrée, ce qu'elle m'a dit, elle m'a dit : « Tiens, c'est bien de quelqu'un du pays rendre hommage à un autre qui a déjà fait. » Et je crois que c'est dans ce sens-là que je continue ce travail. Et puis, il y a une dernière chose, c'est que quand on a conçu cet outil, la médiathèque, avec l'ancien maire, monsieur Jean Barfleur, en fait, quand on a conçu, il y avait déjà du monde. L'actuel maire, monsieur Jean-Marie Hubert, était à l'époque premier adjoint. Et à l'époque, on a conçu cet outil, c'était pour ça aussi. Donc, vous voyez que je suis doublement content ce soir. Oui. Voilà. Donc, comme on dit, le plaisir est pour moi, là. On va continuer. Je te remercie. Il n'y a pas de souci. On continue. Eh bien, on va continuer le live. Voilà. Messieurs, dames, bonsoir. Bienvenue à tout le monde. Merci de nous honorer de votre présence. Donc ce soir, la médiathèque de Port-Louis, bon, on essaie de varier les plaisirs, les découvertes. Nous accueillons monsieur Victor Gilbert Faro pour la présentation de son travail artistique. Donc, il y a encore des personnes qui regardent l'expo, mais vous avez pratiquement tous eu une idée de ce qu'il propose, on va dire ça comme ça. Et là, il va vous présenter oralement sa démarche, son travail, ses aspirations, ses inspirations et ses aspirations. Nous sommes également en compagnie, nous avons l'honneur, parce que ça fait, de recevoir monsieur Raphaël Anne-Rose dit Fayo, qui est un de nos conteurs emblématiques en Guadeloupe, je me permets. Et je dis l'honneur parce que c'est, je sais pas, hein, pa sav si ou vini entre-temps, mais il a parlé d'un souvenir à la médiathèque de Port-Louis, c'était pour l'inauguration. Et c'était il y a 15 ans. Est-ce que ou vini entre-temps ? Aïe, aïe, aïe. Eh ben voilà, donc c'est d'autant plus un honneur de le voir ce soir ici. Il habite loin de Port-Louis. Et merci de nous honorer de ta présence également. C'est monsieur Faro qui l'a invité. Donc, il va nous faire une petite animation autour de la thématique de l'exposition. Mais je passe la parole tout de suite à monsieur Faro pour qu'il vous présente son travail. Bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde et merci d'être là. Donc je vais présenter en quelques mots, enfin, les raisons pour lesquelles je vous invite à venir jusqu'ici. Et en même temps, expliquer le travail que je présente ce soir. Donc le travail que je présente ici, il y a 13 tableaux, ne soyez pas superstitieux. Est la suite d'un travail que j'ai commencé il y a quelques années. C'est d'abord un hommage que je rends à une chorégraphe guadeloupéenne que j'apprécie, Léna Blou, et qui a mis en évidence il y a quelques semaines un concept. Un concept avec un mot qui sonne, comme elle dit, ce mot, c'est biguidi. Biguidi qu'on va traduire en, si on fait une traduction littéraire en français, chanceler, voilà. Mais biguidi. Biguidi caractérise quoi ? Donc là, on va faire comme il faut. Là, je reprends l'idée de Léna Blou. Biguidi caractérise le danseur de gwoka, parce que Léna Blou s'est d'abord intéressée aux danseurs de gwoka. Donc, un danseur de gwoka, vous avez tous vu un danseur de gwoka, c'est pas quelqu'un qui a une position, on va dire, rectiligne, c'est quelqu'un qui donne l'impression de tout le temps tomber. Et surtout que cette personne ne tombe jamais. Et c'est vrai que dans cette réflexion, Léna Blou a fait ce parallèle avec notre société. Et c'est un peu ce qui m'a intéressé. Et c'est ce que j'essaie de traduire en peinture. Qu'est-ce qui peut dire dans la société que nous sommes toujours en train de biguidi ? Je disais tout à l'heure à quelqu'un, nou toujou ka pòté mannèv, quoi. On peut prendre ce terme-là, pòté mannèv pou pa tonbé. Parce que dans le concept de Léna Blou, elle dit biguidi, mais pas tomber. C'est vrai que j'ai voulu retranscrire ça en peinture, c'est-à-dire de travailler beaucoup sur la question du mouvement, c'est-à-dire un mouvement quand même qui fait apparaître une fragilité, un mouvement qui en même temps montre la résistance de la personne en question. Donc cette personne qui effectivement à un moment donné donne l'impression de biguidi, effectivement ne tombera pas. Et quand on ne tombe pas, c'est-à-dire on a une capacité de résistance qui fait qu'on se dit, faut arrêter le doute, hein. Et c'est un peu ça ma préoccupation. Donc je l'ai retranscrit en 13 tableaux. Et j'ai voulu aussi, vous allez voir qu'il y a des textes qui expliquent d'une part la réflexion de Léna Blou et d'autres personnes qui ont aussi travaillé sur un peu le gwoka et dans sa signification, je dirais, sociale. Donc, qu'est-ce qu'un danseur de gwoka nous dit ? Qu'est-ce qu'un danseur de gwoka nous dit sur le fonctionnement de la société guadeloupéenne ? Qu'est-ce que ce danseur de gwoka nous dit sur un peu ce qui est de l'ordre de la fragilité ? Et quand on dit tout ça, on dit aussi, notre capacité de résistance réside là-dedans. C'est-à-dire, effectivement, bigidi pa tonbé, manké tonbé, mais effectivement, trouver cette capacité à rester debout. Donc, ces 13 tableaux sont visibles, donc, à partir de cette porte-là, donc, le long du couloir jusqu'à l'escalier et au premier étage, le long du couloir que vous voyez, celui-là. Hein ? C'est vrai que j'ai voulu faire au mieux, je dirais par rapport aussi à la lumière, mais je crois que dans l'ensemble, vous allez pouvoir admirer. Dans l'ensemble, vous allez pouvoir aussi faire remonter, je dirais, vos questions sur un peu ce sujet. Effectivement, donc, je dis, hein, donc, le danseur de gwoka, ce qui peut apparaître comme sa fragilité, surtout, je souligne le fait qu'il ne tombe jamais, et en dernier recours, qu'est-ce qu'on peut dire sur le fonctionnement aujourd'hui ? Les mêmes questions se posaient, je dirais, il y a 10 ans, et je crois que je veux continuer ce travail, donc ça veut dire qu'il y a des questions qui restent posées. Voilà. On va pouvoir échanger là-dessus, vous allez pouvoir faire vos critiques, et c'est vrai qu'entre-temps, il y a Raphaël qui va nous faire voyager. Raphaël, la pa sav ki koté ou ka mennen nou, mé, et c'est vrai qu'on va sûrement bigidi dans les contes qu'ils vont nous raconter, mais nous allons rester debout. Voilà. Sé déja an manniè osi koumansé kozé-la, davwa nou pa lwen gwoka adan kont. Sé menm chéma-la. Nou palé dè bigidi, nou pé palé osi dè kréyativité. Ès ou ja suiv ke adan, lè ou wè sé moun-la adan léwòz, yo di sé on sèl moun ka dansé. Mé ès makè-la sav ki pa i kay maké? Non. Menm dansè-la li menm pa sav ki pa i kay maké, i kay dansé. Mé ni on biten ki ka, on kréyativité an pèmanans adan rèlasyon-la yo ké ni la. É sa osi, sa enpòtan. É an ka kwè, non, boug Guyana, an ka sonjé fraz-la, i té ka di yo, il faut penser à une créativité, à une pénétration créatrice de l'espace, à l'heure de l'espace, si l'on veut sauver le monde au lieu de l'abandonner. Lontan, Wilson Harris di sa, on gran ékriven Guyana. Lontan, lontan, i ja mò dayè. É la pa wè, fo pansé a kréyativité-lasa, dotan plis nou ni an pèmanans. Nou ni an pèmanans. Sé ke yo pa fè nou konprann nou pa ni, mé nou ni an pèmanans. Kouman fè ou ka pati lè maten, avan ou pati, manman'w okipé dè'w. Mé bon, mèt ayen si difé. É lè ou viré, ou ké twouvé manjé fèt. Manjé-a ni bon gou. Manjé-a fèt avè lanmou. Mé ka i fè? I ay an gadmanjé-la, i gadé ka i ni. I ay an jaden-la, i gadé ka i ni an jaden-la. An ni enki on ponyé pwa, mé An pé pa kuit anki pwa dibwa, mé an ké mété adan on sòs. An ké ajouté dé gonbo la, ni dé gonbo la. Ni on mòso, ni on ti jiwomon, an ké pran ti mòso adan. É gay mannyé la. Mannyé-a pa ni non a sé gran kuizinié-la. Mé mannyé-a dèyè lanmou. É mwen, kòm bon tannon. É kòm santi bon. É lanmou-la osi, an ka kwè kè i enpòtan osi, tou sa osi. Ében, kontè-la osi, talè-la, ni on moun mandé mwen, èskè an sav ki pwogram an kay fè? Non, pa manti ba zòt, en, pa di pou moun sa, nou la antrè nou, pa di. Mwen, an pa sav. An pa sav, sé an fonksyon a sa an bizwen, an ké pran adan sa, kon manman té ka fè osi, an ké pran an fonksyon a sa an té bizwen. Dakò, é nou osi, é zòt osi, zòt la, si zòt bizwen, nou pa ni pwotokòl, en. Tanbou-la la, zòt sav an pé jwé flit é jwé tanbou-la an menm tan. É ni dansé, donk, nou ké mandé Yaya dansé. Dakò, donk sé on kominikasyon ki la antrè nou. Dakò? É pa ka arété yo. An ka espéré pa fè on komisyon, pa dé. É pa fè on komisyon a plaj-la. Ah, o moman nou kay koumansé. An ka di vré. Ében, pou nou menm, nou zòt ké waché lanmen ban mwen, nou ka koumansé kon alé. Yé kri ! Non, kriyé lé vivan, sé lé mò ki réponn. Yé kri ! Yé mistikri ! Èskè lakou dò ? Ah, lakou ka dòmi. Èskè lakou dò ? Sé lakou dò, pasé Isidore qui dort dans la chambre de Théodore sur un oreiller en or pour 2 sous d'or. Kri ! Yé kri ! An vini la, mwen di zòt kont, lonnè, rèspé ba misyé Faro, aplodi kanmenm, ba misyé. Yé kri ! An vini la, mwen di zòt kont, mwen tèlman kontan di dan tèt an mwen, pa sa ki kont mwen di zòt. Yé mistikri ! Tou sa pou di zòt, otan chivé an ni anlè a tèt an mwen, otan kont an ni andidan a tèt an mwen. Alò mwen, sa ki kont an ké di zòt, an ké raché on chivé anlè tèt an mwen, sèlon sa i ékri si chivé-la, an ké sav ki kont mwen di zòt. Yé kri ! Kè i maké si chivé-la la ? Non. On bèl ti kont. Non, pa konpè lapen, en. On lòt. Mwen ni bon zyé kanmenm, madanm. Sé mwen ka mèt chivé-la an pòch an mwen, sé pou lè ou rantré a kaz an mwen, pa ou kolé. Sa pa ni chivé ankò. Yé kri ! Yé mistikri ! Mé avan koumansé di zòt kont-la, fò an fè bouch-la travay, paskè ni lontan an poko di kont. Kri ! Si chacha sa fè chichi pou si chou a choufi pasé, sé pa chacha pa sa si chou a choufi pasé, ké sa pousé chou kòkò a chacha. Sé konsa osi mwen, si sis wa di an sans sousi santi sousi si, pa si pran sou a pijon pou santi. Yé kri ! Dibwa yo bwa ka misé pou bwa, bèk ou bwa, si bwa tonbé kon bwa bwa, donk a bwa, 10 dwèt pou dwèt douvan, dé dwèt drèt, mé dé dwèt douvan, nou pa ni dwèt pou dwèt douvan, sonjé disné do. Kri ! Yé kri ! Mes amis, un soir à 4 heures de l'après-midi, alors que j'étais couché à plat ventre sur le dos, je lisais un journal plié en quatre dans ma poche, à la lueur d'une bougie éteinte. Et je suis pas menteur, je suis conteur. Yé kri ! Yé mistikri ! Tini lontan, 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 adan lanmè Karayib-la, pòtò tini pon lilèt. Pòtow tini Trini, pòtow tini Ba, pòtow tini Sent-Li, pòtow tini Gwa, pòtow tini Ispanyo, pòtow tini Jama. Il y avait juste la mer. Dé moun ka prétann ke Dézirad té ké la, mé dapré mwen, an pa vwè'y. An pa té asé pré. An pa té ni linèt an mwen, zyé. Il y avait juste la mer. É ou té pé tann ki sé lanm lanmè-la ka monté désann. É on jou, o fon, o fon, o fon, o fon, o fon a lanmè-la, vòlkan pran nésans. É dépi o fon, o fon, o fon, o fon, o fon a lanmè-la, sé vòlkan-la antré an éripsyon. Bon, sa, poukwa sa ka fè dézòd-la, sa? Ni soukounya adan. Moun-la ka tjenbé, si mwen lagé, i ka varé. I ka varé nou tout la. On sèl pou machwa. Vòlkan, dépi o fon la, sé vòlkan-la mété yo ka kraché lav, lav monté, monté, monté. Jistan lav rivé pi wo ki nivo a, ou té la osi. Poukisa ou ka plenn konsa, wi, ou té la osi. Wè, ou pa manti. É mi sé konsa sé lilèt-la rivé la. Mé yo té la san pon pyébwa, san pon moun, san pon zannimo anlè yo. Té ni anki lanmè-la té ka karésé sé lilèt-la. É on jou, sé lanm lanmè-la pati bay nouvèl a nésans a sé lilèt-la. É nouvèl-la tonbé adan zòrèy a van. É van di, ében lanmè, ou ja byen karésé sé lilèt-la. Ében mwen osi an kay karésé sé lilèt-la. É sé konsa van-la sòti dépi lòt koté a loséan Atlantik. Janbé tout loséan. É lè van-la rivé anwo a sé lilèt-la, van mété ka souflé. Yé kri! É van-la kontinyé chimen a'y. É li osi, i ay pòté nouvèl. É nouvèl-la tonbé adan zòrèy a lapli. É lapli di, ében, mwen osi, an kay karésé sé lilèt-la. É lapli-la vin li osi dépi lòt koté a loséan. Lapli-la sanblé adan dé gran, gran, gran kanawa nyaj, adan dé gran, gran piwòg nyaj. É sé kanawa-la lésé van chayé yo. Janbé tout lanmè-la. É lè sé kanawa a lapli-la rivé anwo a sé lilèt-la, lapli mété ka tonbé. Lapli tonbé pandan lanné. Lapli tonbé pandan milyé lanné, pandan santèn milyé lanné. Lapli tonbé tèlman, lapli bay ti riso, lapli bay ti ravin, lapli bay rivyè, lapli bay ma, lapli bay létan, lapli bay chit. Ki chit i bay? Chit di Kawé, kilès ankò? Chit Mowo, kilès ankò? Kaskad, ki kaskad? Kaskad dé Zékòl, Sokoma, é chit La Lézarde, byen dwa. Yé kri. Yé misikri. Médam. É lè ou gadé li menm, sé yo, sé kanawa-la, yo menm, yo tounen, yo pòté nouvèl yo osi. Nouvèl-la tonbé adan zòrèy a pyébwa. É pyébwa di, ében, nou osi, nou kay karésé sé lilèt-la. É sé konsa ni pyébwa ki rivé ka floté anlè lanmè-la. Ka lésé, ti grenn a pyébwa ki lésé van chayé yo. É sé konsa sé pyébwa-la rivé. Sé konsa pyé koko rivé. Sé konsa kennèt rivé. Sé konsa, ki pyébwa ankò ki rivé? Mango rivé. Ki mango ki rivé? Mango ti? Mango Jili. A, mango grifé la vini apré. Mango ponm. Mango wòz, mango ponm, mango sélébi, mango zékodenn, mango dlo, mango won, mango bèf, mango tjè, mango manmen, mango bastè. Mango vè. Avè mango brilé djèl osi. Sa pa manbo li yé. Sé on manbo, lè ou wè pa ni pon manbo. Kouman sa? Si, mé i bèl, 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 bèl. Zò, alò, ou ka pasé anlè pon Gayo, ni on vié manbo la, sé manbo ki, apré, i ka sanm on vié manbo ponm. Mé sé on vié manbo bouligèt. Lè ou manjé twòp, i ka bòchò kòkò. Non, non, mé sé on lòt fwi. Sa, ni mango manmay, mé pa mango manmay. A non, bèl mango manmay, bèl bon. Sa, fwi a sézon. Yé kri. Yé misikré. Sé konsa, sé ki pyébwa ankò ki rivé? Pyébwa. Bòdlanmè, bòdlanmè. Rézen bòdlanmè. Zanmann, katalpa. Kilès ankò? Olivié bòdlanmè. É ki non-tala i ka brilé la? Mansènilé rivé. Ki non, sé ti pyébwa-la, koupié bòdlanmè. Vèpèlè-la rivé apré. Bwa patat rivé. Yé kri. Madanm? Womaren rivé. A wi, womaren rivé. Trè byen. Avè ni pyébwa ki rantré tibwen pli o fon, ponm sirèt, gomyé wouj. Kilès ankò? Sapoti rivé. Akoma. Akoma, akoma, mé sa sé bon. Tanmaren, si, tanmaren. Dézenn-la, pétèt apré. Tanda Kayou rivé. É apré sa, yo ka monté, nou ka monté an montangn-la, apré sa, vwala, sou Mouyè. Wi, pli ba osi, mawogani, trè menm, wi, mawogani. Gomyé blan. Kachiman. É chatényé montangn, grann fèy, chatényé montangn, piti fèy. É kanpèch. É ki non-tala, sé boug-la ka sèvi avè'y la pou ba yo. Omwen, ében, vwala. Wi, sé sa, sé sa, sa osi la, sa osi. Sa osi la. Kajou anmè. Trè byen. É koubaril. Trè byen. Trè byen. Yé kri. Yé misikré. Ki dòt pyébwa nou oubliyé? Non, fiyapè rivé apré. Chatèn. Pwaryé, wi, pwaryé rivé osi. Zanmann, byen, byen, wi. Zanmann. Ki biten ankò? Zabriko péyi. Wi, yo rivé an menm tan osi. Yo rivé an menm tan, yo rivé an menm tan, yonn dèyè lòt. Yonn dèyè lòt. An pa sonjé kilès ki rivé avan, mé yo rivé yonn dèyè lòt. Zanmann, wi, zanmann rivé. Trè byen. Yé kri. Yé misikré. Épi, mésyé dam, nouvèl-la fin pa tonbé adan zòrèy a zannimo. É zannimo di, ében, nou osi, nou kay karésé sé lilèt-la. É sé konsa ni zannimo ki rivé ka volé. Malfini, ki vé di frégat. Apré, pélikan, ki vé di grangozyé, grangozyé. Jenbo, trè byen. Békas osi. Trè byen. É answit, grigri, foufou, sikriyé, bli-bli, bli-bli montangn. Foufou rivé. Toutrèl rivé. Sisi zèb. Tjo rivé. Tapé rivé. Trè byen. Apré sa, ni sa ki rivé ka najé osi. Kwokodil. Wi, Kiba, Kiba, awa, pli o nò, wi, Kiba. Yé, la, yo pa ni kwokodil, Matinik, mé pa non, pa non, Jòj-la. Jòj, a pa Jòj, a pa Jòj, li ka palé. Jòj-la pa ni lontan. Kilès ankò? É manglous. É non, ka, la nou té yé, nou ka najé, najé, najé nou té yé. Igwàn, léza, manten rivé, trè byen. É kilès ankò? É péwoké, nou pa manjé pwason, wi. Nou pa manjé pwason pou li. Chat, byen nwa, kilès ankò? Bous rivé, grangèl rivé, zòfi rivé, dorad rivé, kong rivé, taza, balawou, bougo rivé, langous rivé. Trè byen, apré sa, sa, dé mannèv. Trè byen. É krab rivé, menm si a pa moun Mòn-Alo, mé krab kanmenm. On bon krab siri kanmenm, an bon kanmenm. É krab, krab. Kousen, wè, chadon. Ében, é on krab, on krab, on piti, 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 piti. Avè on gran, gran, gran pès. Krab sémafò, byen jwé, yo ka kriyé krab vyolonis. Ében, krab sirik osi, krab sirik rivyè, krab sirik lanmè. Lanbi, chatou rivé. Trè byen. Bon, apré sa, ni zannimo ki rivé anlè twon a pyébwa, anlè tou sa i té pé rivé. Manglous, zandoli, mabouya. Non, kabrit-la rivé apré, madanm, bèf-la, kabrit-la rivé apré. Sansi rivé, wi, sansi rivé. É mi pa rivé. Mwen, moustik-la, moustik-la. Ah, an ka kwè kè, baba moustik-la, mwen, an ka kwè pa ki koté moustik-la pasé. Moustik-la, sé pa on koté. Paskè an pé pa konprann sa menm. Ou vwè madanm-la ka souké konsa. Si ou vwè sé Bastè, ou pa té ka souké konsa, madanm. Paskè moustik-la, sé té komité dakèy-la, sé rèstavèk-la. Ah, ben, sé pétèt pou sa. Ében, i rété la toujou. I rété la toujou. É nou ni pli gwo ensèk osi, an Gwadloup. Pli gwo ensèk asi latè. Non. Non, sé Dina sterculier. Non, dé skarabé, i ni dé. Ou pa vwè, fo vwè i gwo fi. É ki non a bèt-la, si ou vwè i pa té la, flè pa té bay onlo fwi. Mouch a myèl. Trè byen. Byen jwé. Hanton rivé, gèp rivé. Kilès ankò? Vonvon, zandoli rivé. Trè byen. Rakoun rivé. Agouti rivé osi, paskè ni agouti osi. Mangous rivé, ni sèpan osi, mé nou, nou ni chans, nou trapé ki koulèv. Kongo li yé osi. Tandiskè Matinik, ki non a ta-la Matinik la, vètè osi. Ki non a sèpan-la Matinik la? Non, mé sèpan-la Matinik la, li pa jwé. Trigonosèfal, li pa, èskè misié i jwé pa, misié? Sé vré, i jwé pa sèlui-la, pa chèché gren. Kilès ou ka di? Mannikou osi, wi, mannikou osi, trè byen. Yé krik! Yé misikrik! Ében, sé sa, nouvèl-la fini pa tonbé adan zòrèy a lézimen. An pa sav si sé avè Adan é Èv, wi. An pa di la, pa byen vwè. Non, an vwè, mé an pa vwè. An sa, lé prèmyé rivé abò kannawè a yo, abò piwòg a yo, ni sa ki sòti anlè wo Amérik, yo désann lilèt an lilèt, ni sa ki sòti anlè ba Amérik osi, yo monté lilèt an lilèt konsa. Épi apré sa, ni sé boug-la ki vin adan gwo, gwo, gwo kouri, Kalinago, Kayitayino, et cetera. É ni sa ki rivé abò gwo bato a yo. É tou sa, pi sa, sé kè lè ou vwè tout moun-la rivé, épi yo ka fè, fò yo té koupé bwa pou yo té fè chimen, fò yo té koupé bwa pou yo té fè kaz, fò yo té koupé bwa, labou yo pa té koupé pyébwa. É jiska prézan, yo poko janmen fin koupé pyébwa. É sé pou sa nati-la fè tibwen mizik a'y, fè tibwen fòs a'y. É sé pou sa nou la osi pou fè atansyon pou nou pa koupé plis pyébwa ke sa, pou nou té ni tibwen mizik a nati-la, pou nou kontinyé tann lapli-la ka chanté, menm si avan van té ka chanté pi fò, solèy, menm réyon solèy-la té ka chanté. Dakò? Alò, fò nou kontinyé fè atansyon. É a ki moman soukounyan-la rivé? Avè lé gran... É gran nonm-la vini. Wi, vyen, Noa, vyen, s'il te plaît. É pou nou kontinyé tann lanmè, mizik a lanmè-la, fais-moi la musique de la mer. Aplodi byen. Tu es un artiste, tu comprends le... Un artiste, quoi. Comment ça vient ? A ki moman grèn-la rivé? Mèsi Jean-Jacques. Misié Noah. Donk, menm mouvman-la. Donk, sé entèprétasion a kréasion a la Karayib. Sé enpòtan pou nou té ni rèpè-lasa. Adan kominoté-lasa. Paske asé souvan, yo ka séparé sé lidè-la. Yo ka séparé sé péyi-la. Donk, nou ni lenprésion ke sé chak péyi-la dè koté a yo, alò ke nou la ansanm. Lavérité. Vérité-la sonné. Dakò, mé nou ansanm. Sé Trinidad, sé Barbad, sé Gwadloup, sé Matinik, sé Ayiti, sé Jamayik, sé Kiba. Tout péyi-lasa ansanm, ansanm. É kèkfwa sa ka rivé. Nou menm, antan ke kontè, sa ka rivé nou. Nou ka kouté on kontè, pa egzanp, on kontè Sent-Lisi, mé pandan nou ka kouté, nou ka rann nou kont ke kont-lasa, nou ka rètwouvé an Gwadloup. Lavérité, kèk moun di, sé an fétay, an fétay. Sé an fétay, an fétay. Gadé sa, gadé sa. Di a sa. Alò, moun-la pa vlé zòt. Si zòt vlé nonmen, é apré, si plé, si bon. Ah, dakò. É krik. É krak. É misikrik. É misikrak. Sa pa sonjé pandan i chapé. Lè ou wè sé, apré ki moun sa, dèmen maten, prèmié moun-lan ki touvé douvan pòt a kaz an mwen, sé li. Mé lè ou ka fè zafè mwen, sa fè zafè mwen. Ou pa té oblijé di moun sa. Ah wè. Pandan i tonbé la, sa fè sonjé, sa, wè, sa. Sé konsa osi, sa. Ka isi, sé on blag osi. An ka sonjé on istwa manman té ka rakonté mwen. Manman té ka di mwen sé on moun ki té kouché anba on pié kennèt. Ki té ka fè on ti pijé zié anba on pié kennèt. É kennèt-la té an sézon, té plen kennèt an pié-la. É pandan boug-la kouché anba pié kennèt-la, plen kennèt an pié-la, i ka di, po, poukwa Bondyé fè on ti fwi kon kennèt, non? Sa pa ni onlo chè, sa ni on gwo grenn, mé sa pa ni onlo chè, sa, épi, bon, sa tou piti. Bondyé té dwèt fè on kennèt gwo kon joumon. Konsa, lè ou pa santi ou té manjé on kennèt, ou té di ou ka manjé on biten. É pandan ou fin di sa, on kennèt sòti an tèt, an tèt, an tèt a pié kennèt-la. Désann, désann, tonbé si fwon a'y, po. I di, tout kont fè. É sé kennèt-la yé la. Ah, wè, sé kennèt-la pa bon sans, paske é bon, bon. É sé té dé ti istwa kout, mé sé té dé ti istwa ki té enpòtan. É, an pa manti ba zòt, sé pa, lè ou wè yo rakonté'w sa, ou pa ka janmen oubliyé sa. Sa ka oubliyé dòt lèson, lèson matématik la. Ou pa ka oubliyé non plis. Mé, ou pa ka oubliyé tala. Ou pa ka oubliyé tala, i ka rèsté an tèt a'w. É nou pa rann nou kont, mé sé dé véritab lèson, sé dé lèson de vi. É sèten, yo rakonté zòt sa osi, é sèten dòt moun, yo rakonté zòt sa osi. Paske moun té ka palé onlo osi konsa, an parabòl é an kont konsa. É i pa té kontèz, en. Pa té kontèz. É i té ka rakonté mwen osi istwa on boug ki té pèd an foré. Boug-la pèd an foré, la, an wotè Pwent-Nwa la, gran bwa la, ou ka sòti dè Pwent-Nwa, ou pé sòti Sent-Wòz, en, sé gran, gran bwa, ou pé sòti Manten, sé wout-la. Gran bwa la. Piton, sa sé kontrebandyé, mé piton Giono, Sofaya, Bay Arjan, sé koté-lasa. Ében, boug-la pèd la. Boug-la pèd la, ja ni on jou, i té pati lachas, mé pèd. É dé jou, pa twouvé chimen a'y. Mé on lè i désann tibwen pli ba, é i twouvé'y adan on jaden. É i twouvé'y avè on réjim fig jòn. Mé réjim fig jòn-la tikté, tikté, mi, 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 mi. Mé i ka gadé réjim fig jòn-la, mé dapré i tèlman fen, réjim fig jòn-la pé'y nasé. Fen, fen, dé jou, fen, fen, fen. Alò, ka i désidé, i désidé i kay manjé po a fig jòn-la avan. É i kay manjé fig jòn-la apré. Alò, ka i fè, i mèt on fèy a bannann vèt atè-la. É i ka manjé, i ka pliché fig jòn-la, i ka manjé po-la, i ka mèt fig jòn-la anlè fèy a bannann-la. I ka manjé po a fig jòn-la, i ka mèt bannann-la anlè fig jòn-la, anlè fèy. É lè i fin manjé tout po a fig jòn-la, vant a'y plen. I pé pa manjé ankò, non, i pa ayen ankò, vant-la ja bawo. I té oblijé pati é lésé tout fig jòn-la la. Ka manman té fè konprann? Non, pou yo sòti zyé. Fò fè atansyon pou zyé a'w pa pli gwo ki vant a'w. Ében, kont-lasa, i pé pa plis daktyalité paskè nou ka palé sé timoun-la dè lit kont le gaspiyaj, et cetera. Mé pa ni pli bèl kont ki kont-lasa. Pou on timoun aprann sèvi. Bon, paskè ni dòt moun, dòt timoun, é fò tyenn kont. É osi, sé pa lapenn ranpli zasyèt-la, si ou vé tibwen, pran tibwen, apré osi, ou mandé. Mé an plis, kon i pa ni kochon pou bay manjé, pou bay rès-la manjé. Donk sa ka fè gaspiyaj. Ében, kont-lasa, sé i ki té dwèt an tèt a travay si kont gaspiyaj. Wi, gran osi. Wi, wi. Wi, wi, wi. La, wi, nou va jwenn Baba Lafantin. Ou byen lévé Baba Lafantin pou li. Mwen di sa, ti moman, basta, vwala. Basta, basta, yo pa baré, yo pa baré mwen. Yo pa rivé. Yo rivé, ou pa pran kasis-la, pa pran kasis. Wè, ou pa pran ayen la, la. Yo ké baré mwen, ou pa pran ayen la, la. A lantré, ki nan kay bòd lanmè-la, la, Botiran la, la. Yo ké oblijé ba Botiran. Bèl koté, Botiran. Bon krab osi. Donk, sé té tou sa, sé té tou sa lèson-la osi. Nou adan, nou pa lwen sijé-la, misié. Nou adan, nou adan, é sé té dé véritab lèson filozofi, lèson moral osi. Té ni yonn, i pa té ka ban mwen tout. Sé té pati-lasa i té bizwen. Sé lè i té ka di nou kè manman a Konpè Lapen té bizwen on ben. Té bizwen, té malad, i té bizwen moun fè on ben ba'y. Donk, i mandé Lapen fè on ben ba'y, préparé on ben. Donk, sé té avè sé gran basin émayé-la, la, sé gran basin-la, la. É sa té anba, té on difé anba a'y. É, mé lè Lapen fè ben-la, dlo-la té two cho. Dlo-la té, i té oubliyé sa, é lè i vin, dlo-la té ja ka brilé. Mé, é manman-la rantré an ben-la. Mé pandan manman-la rantré an ben-la, manman-la ka grinyé, piskè dlo-la ka brilé. É lè Lapen rété di, mésyé, manman tèlman kontan ti ben-la, i ka ri. Mé sa osi, sé té on lèson. Sé té on gran lèson, piskè sé té on mannyè dè di, lè ou ka fè on aksyon, sèten kè sé byen ou ka fè, é a pa mal ou ka fè. É sa, sé gran lèson filozofi. Sé moun-la déja ni filozofi. É la, kon, aprézan, la, pi sikoloji, yo ka palé dè stroke pozitif, stroke négatif. Sé moun-la déja stroke négatif, stroke pozitif. A tout jan. Menm si yo pa té kwè mo-lasa. Dakò? Sé kè fo asiré kè on biten ou ka fè byen. É kè i ka fè di byen ba moun-la ou ka fè. Mé sa, tou sa, sé té lèson, sé té lèson. É on jou, i tann mwen ka, i té kouché, i té ja kouché malad. I tann mwen ka rakonté sa ba lé ti nèvé, lé ti nyès. Adan salon-la, i ka rakonté sa ba nou, an chanm-la. É i tann, i fè kriyé mwen, i di mwen, atann, pou ka di dé kont-la. Ola ou pran sa? An di, non, manman, sé ou té ka rakonté sa. É sé la i sonjé kè sé té papa'y ki té ka rakonté sa. Donk sé dé istwa ki trè, trè lwen, trè lwen, trè, trè lwen. Mé sé dé istwa ki té enpòtan. Avè dòt istwa osi. Yé krik. Lé mistikrik. Sa kay? Si on moun vé bay on blag, on biten, on kont, épi zòt alé avè. Wi, osi. Alò, an ka sèvi avèk, ou pé di avèk ki jan dè kont an ka sèvi? Non? Non, di mwen, ou pran. Èskè ou ka aprann moun? A, dakò. Alò, sa ki ni, sé pandan lontan, an fè fòmasyon BAFA, é prensipalman, sé moun ki té ka bizwen fè kont adan BAFA. La, dé moun ka rakonté sa, rakonté sa, yo dèyè la, la. É paskè kont sé on trè bon, sé konsa an dékouvè kont dayè. Sé lè an fè animatè, lè an désidé fè animatè, an rann mwen kont kè kont sé on bon zouti. Bon, mé fòmé on kontè jòdla, nou té ké byen vlé, nou tout lé kontè, nou ka palé dè sa, ki Edgar, ki Benzo, ki Kalika, tout sé moun-lasa. Mé sa ka mandé on travay, on travay byen pozé. Sétadi kè nou adan sijé-la, eskizé-mwen, si ou kwè nou hors sujet, di mwen hors sujet. Sétadi kè déja, éfèktivman, nou asiré pa pétèt, ka manké kontè. Pa manti, en, ka manké, nou té vlé ni plis kontè. La, pa ègzanp, pou Nwèl, moun ja ka kriyé nou pou mandé nou animasyon kont. Mé ni dòt biten a fè alantou a kont. Mé fon, pwoblèm-la ki ni la, sé réyisi fè on kontè jòdla. Paskè on kontè yè, on kontè jòdla, é on kontè dèmen, sé pa menm kontè-la. Menm si yo ka rèsté kontè. Sétadi kè on kontè jòdla é dèmen, fo sav kè yo pé kriyé'w an lisé, yo pé kriyé'w an matènèl, yo pé kriyé'w linivèsité, yo pé mandé'w vin fè on entèvansyon linivèsité. Donk, fo okouran. Fo okouran, fo réyisi konprann kijan kont ka, sé pa enki di kont, sé konprann kont. Kijan litérati, pa ègzanp, litérati an nou, i ni enfliyans a kont, apré dè 75 %. Si ou ka li Condé, ou pé rann ou kont kè Condé ka rakonté, a on moman doné, dans La Traversée de la mangrove, i ka rakonté. Zobèl ka rakonté. Tout sé Schwarzbard, sitou adan liv-la i fè la, miz an fòm a woman-la, apati dè kont-la, Ti Jan Lorizon, i ka rakonté. Donk, fo réyisi konprann litérati. Fo réyisi konprann kont adan Lakarayib. Donk, fo ka alèz an anglé. Paskè sa rivé kè nou, an ka sonjé Fon Sen Jak, pa ègzanp, yo té mèt nou ansanm. Té on gran rankont a kontè Fon Sen Jak, Matinik. Ében, yo mèt nou ansanm, yo di, fo zòt rakonté on kont ansanm. Té ni kontè Sent-Lisi, kontè Ayiti, kontè Dominik. Fo nou rakonté on kont, on sèl kont. É yo mandé nou sa. Donk, fo nou okouran a kont. Fo nou okouran a jan pou di kont osi, paskè kont sé èksprésyon kòporèl, sé èksprésyon a kò. Ou wè, nou ka palé dè kò, nou palé dè kò talè-la, mé sé kò. Sé kò, é sé pawòl. Sé pawòl, pousé vwa-la, san ni bizwen mikwo dèkèfwa. Donk, sé aprann réyisi konprann kijan on kontè sé on komédyen, mé an menm tan, ni jan a'y. Ni jan a'y. Si an té an téyat, an pa té vin opré konsa. An té anlè estrad-la. É sa, sé anlè estrad-la. É té ké ni on vid ant sé piblik-la é nou, é mwen. Sa sé téyat. Mé an kont, zò vwè, an ja woté estrad-la, é pa distans-la pi pré. Ou ka wè, sé déja sa. Answit, sé enpwovizasyon. Kontè-la, i konnèt chéma a kont-la. É i ka déboulé. I ka déboulé, si on moun entèvyen, i ka entèvyen. Si sé klòch-la sonné, an oblijé tyenn kont dè klòch-la. Paskè, an la, mwen fè moun-la konprann kè kont-la vré. Kont-la vré, kont-la pa ka manti, je suis pas menteur. Je suis conteur. Pa menteur. Menteur. Ou pé janmen oubliyé on jou, an té téyat de l'Odéon. Donk, ni anpil moun Frans, té ni Fransé osi. É pandan an ka rakonté biten istwa a Pon Galyon, on ti moun té ka pléré. Mé Pon Galyon, biten zèspri, en, Pon Galyon. On ti moun té ka pléré, an arété, épi an di yo konsa, Ozanti, lè ou ka rakonté on kont konsa, on ti moun ka pléré, oubyen on chyen ka pléré, oubyen on klòch ka sonné, ou ka arété, le conteur s'arrête et il dit : Lavérité. Moun-lan gadé. Moun-lan gadé mwen konsa, yo pa wè mwen. Mwen di, bon, sé sérié, sé sérié. Ah, mwen di, sé pa mantè. Sé kontè. Donk, sé tou sa, sé tout on aprantisaj ke nou, nou aprann ni dépi pliziè lanné. É nou té ké dakò, mé, épi sé osi pratiké. Sé piti a piti ou ka pratiké, fo pratiké. Fo ka di kont. Ou pé pa rété, si ou kontè, ou pé pa rété on simenn, dé simenn san di kont. Ou pa jwenn li. Mé vwala, mé nou té ké byen vlé. Alò, koté kèsyon-la. Épi sé kréyòl osi, sé aprann ékri kréyòl, sé aprann li kréyòl, sé sa. Pandan ou ka déwoulé sa, an ka sonjé prèskè tout sé twal-la ki la la, i ni mòso tèks adan. É tèks-la ka rèlyé nou a sa nou yé, pa ègzanp, Aimé Césaire, sa i di, oubyen Léna Brune menm, sa i di. É an ka vwè nou adan on sòt dè kontinuité, donk ou ka fè mwen alé vini. Ou ka fè mwen déplasé mwen, an la, mé an menm tan, toutalè mwen sòti gadé on twal an vwè ki té pen an jòn, é an rèli tèks-la ki té ékri avè'y-la, mé an adan'y, kwa. Ében, nou adan'y. Sé sa, sé on lyézon, on rèlasyon, ni, non, pa on èksprésyon byen, mé wè, Glissant, lè Glissant ka palé dè poétique de la relation. Pou mwen, sé adan sa nou yé. Mé nou ni sa an pèmanans. Nou ni sa an pèmanans. Sa trè enpòtan. Dakò. Trè byen. É sé pawòl, en. An ka kwè ke Gilbert pé èspliké sa myé ki mwen. Tou sa, sé lapawòl, sé lèksprésyon. Sé lèksprésyon é sé lakréyativité. É sa osi, sa. É non sèlman sa, sé ke kon tablo-la, kon kont-la, é dèfwa sé pa tousuit. An ka pansé sé sa osi. Sé pa tousuit ou ka konprann tablo, ou ka konprann tablo-la. Sé dèfwa dé nanni-nannan apré. É dèfwa, ou ka di, po, an té vwè tèl biten. É sé menm biten pou pawòl-la. Lè moun-la té ba'w kont-la, sé lontan apré ou ka fin pa konprann sans a pawòl. É lé pwovèb osi konsa osi. Lè yo té di'w, chay lapou'w, dlo pa chayé'w. Lè yo té di'w, si zandolit té pran vyann. Ah, yo ka di sa, madanm. Si zandolit té pran vyann, i pa té ka rivé si bayè. Mésyé, a kèl moman ou ta di sa, mésyé ? Dis-moi. Tu t'as pas dit, on n'a pas dit ça. Zanmi, i bon, non. Alò, sé vré, anfen, wi, pa ègzanp, lè ou sé on tifi, sa pé èt osi on gason, en. Lè ou sé on tifi, lè ou ka frékanté on ti gason, mé ti gason-la ja pasé la, i ja pasé an kaz-la, i ja pasé an kaz-la. Ès sé vré, mésyé ? I ja pasé an kaz. Mé, alò, manman-la ka di timoun, atansyon, si zandolit té pran vyann, i pa té ka di si konsa. É sa, sé sa an ka sonjé osi, pawòl-la, sé ke on jou an di sa adan on sant a pèsonn, a granmoun, en. É manman di, manman di, é, fo pa di sa nenpòt koté. Donk, sé té kanmenm on mizangad. Ou pa ka di sa nenpòt jan, nenpòt koté. Kon sé on pawòl ki trè enpòtan. É on fwa, pli fò la, sé lè on madanm di mwen konsa, yo ka di sa, mé manman té ka di mwen, si, atansyon, kouté byen, si kolantèn té ka rèspèkté, i pa té, kouté jan manman di mwen sa, i pa té lésé gren a'y trennen atè-la. É sé la vré pawòl-la di, o, madanm. Pawòl-la fò menm. I pa té ka, si ou vwè kolantèn té bon, yo té ka rèspèkté, i pa té lésé glen a'y trennen atè-la konsa. Mé sa kréyòl, sé on zafè. On a une expression dans la voiture. Mon cœur, mon cœur, mon... Ni mò, mò, non, pa de, mais il n'y a pas de mort Napoléon. Ah ouais. Hein, Grèce de la montagne. Et on disait, on était en train de parler, on se demandait, mais ça voulait dire quoi ? I lach kon pété douvan jou. I lach kon pété douvan jou.